Assalamualaikum ya, hari ini aku mau mukbang lagi, mau makan lagi ya, sama ini kita ayam bakar ini ayamnya ini. Terus ini ya ada iya nasi, iya ayam bonteng, iya lalapan salad, sautik sih salad gamanya, iya ayam sautik oke empolnya. Terus ini ada semur jengkol. Minyak. Ada di dia mah arek makan jengkol anu ngorana gitu nya. Anu ngora, anu atah teh, anu mentah ya. Soalnya kan di sini orangnya nggak suka bau-bau, nanti bau sel itu saya dikomplain gitu sama ibu dan bapak bos. Ayo kita langsung aja makan. Jangan lupa baca bismillah. Ini enon ya. Oh, ini. Ayo sesarangan yang belum makan, mari kita makan. Cuma dua yuk. Nikmat pisan ya. Ayo yang bakar aja kerasa ya. Oh ini dibakarnya. Ini jengkolnya enak. Ini lagi kayaknya itu. Enak. Kalau teleng-telengnya ada di jatuh. Nah, lumayan ya. Ayo nih ya. Ya mau dia. Ada dahar anu babauan teh kudu rada dicegah gitu. Antara jika kabeh majikan suka enak. Rasa suka kolot bau hangkut. Malah bicarakan orang. Ini kalau dia makan ada yang babauan teh enak. Yang kakak itu udah hati-hati. Ini langsung dibanjur. Coba enak. Itu sih jadi masalah handak bohong sih kan. Ini masalah namanya. Ada cancer ya, naon tuh jadi masalahnya. Ajib semur jengkol.
ya sigana hanya kurang lah ya kayaknya kurang satu dulu marumpan itu ke tahap pertumbuhan jadi makannya banyak tahap pertumbuhan kayaknya ada nama gelak kayak orang op gelaknya itu tidak tapi dia nggak kena aku datang ada tadi pan sangunanya sangu bekas siang hari ya nah mau ayah nama pan sanguna hanut ya bulu rada di ya betul nggak Allah Akbar panas deh ini kan ini tadi nak teflonnya katanya teflon saya makannya soalnya bumbunya kehematan pengirikan sayang tuh mahal di dia mah yang kalau itu tak petrok oh ya Indonesia bulu tangkisnya menang nggak? Yang ganda putihnya menang emas, tunggalnya perunggu ya. Selamat ya. Tahun kayaknya orang sini ya, termasuk majikan saya ya, pas tahu Indonesia tetap langsung bilangnya, wah, hei, selamat Indonesia katanya. Tandanya mereka menghargai. Loh, kayak lupa aku tuh mau itu melihat dulu simbah kakinya ya. Dia di bibirnya kok sorenya tadi pokok saya harus ngecek ini gula darahnya mbak kakek saya. Akhirnya lanjutin makan. Nggak juga.
habis. Habis Kak. Enggak, itu nggak satu anak yang satu dagingnya. Kameranya udah gede. Kamera kan yang video. Lalu ke anak kamera nak, yang hampir awalnya. Soalnya kan hanya sisa batur kata ngali. Terus saya kayaknya non. Minum, enak. Minum dulu minum. Minum. Alhamdulillah. Parut jadi nggak tahu berapa ya, katanya sih ada sih sampai setengah kilo itu apa sih semur jengkolnya ya, sama kan alhamdulillah pokoknya nikmat banget. Buru-buru aja arek ditutup soalnya saya masih mau ngecek itu sih Mbak Kakung tadi baru gula darahnya, terus nanti saya mau periksa apa tuh tekanan darahnya ya. Jadi terima kasih yang sudah nonton ya. Wassalamualaikum, bye bye, sampai ketemu lagi di video aku berikutnya, bye.